Ha! Na wow, my people, my people. Ah, God. This news is not pleasant at all. This news is not just dey pleasant at all, guys. So this rising star still RIP at the end. Hey. Guys, we don't just know what, as in where we are going to. We don't know where we dey go again for this world anymore. So at the end, Mohbad still RIP. Guys, una know say this guy don dey talk say people dey after his life. Say a lot of people is after his life. So finally, those people wey dey after his life don finally come take Mohbad. Omo. Ha! Na wow, just at the age of 27 years, 27 years, nwatakịrị pia pia, wey never know anything for life, wey never enjoy nothing for life. Eh? Yes, so yes, Mohbad is gone. Mohbad is gone. According to the report, say Mohbad go Ikorodu, go perform. Okay, na where Mohbad dey perform, na dem use something touch am there. Hey! Use something touch person wey dey perform. Na so dem take rush Mohbad go hospital. Mohbad no make am. So that place now where this guy go perform, those people wey touch am, I hope they get camera there. I hope they have camera, like CC camera. The people wey touch am with that juju, they need to investigate all of them and they need to be arrested as well. Okay? Because there was a time when this guy almost commit susu as in, on his own. He wanted to just, you know, just end it all. Okay? But later, he no come still do am again. Eh? Because the guy say he dey talk to people, say people are after his life. Nobody is listening to him. Nobody want to, you know, nobody want to discuss about what this guy is saying, what this guy is talking. Nobody is believing him. Eh? Because of that, this guy say, okay, make him just quick man just end am because a lot of people want him to kpai. Now, this boy don go perform for stage. Where he dey perform now, they use otumokpo take touch am. But why now? Wetin this guy do? Eh? Wetin this guy do? And this guy also talk am one time say if anything happen to am, say make dem go ask Naira Marley. Now, Naira Marley now go come enter wahala because the boy don finally kpai. Eh? God abeg o, God abeg. May untimely death never be our portion o. Eh? God abeg. This one na untimely death now. Eh? What is going on? Is it true? Yes now, eh? When he kpai, na today na today Mohbad kpai na this afternoon here. The news never even reach like 3 hours. Hey, Gabriel, Oga Gabriel, longest time. How are you? Ah, it has been a while. Welcome, welcome. Please, guys, as you are coming, please share this video out and share this video. Make Mohbad fans know say Mohbad is no longer, you know, Mohbad is no more. Mohbad has gone to the land of no return. Eh? Mohbad, you know, was touched with Otumokbo, where he went to perform at Surulere, Ikorodu, at Ikorodu. Okay, una go see the music wey dey go, you know, wey dey go around the social media, where this guy, you know, go perform for Ikorodu. Say a group of person use Otumokbo, as in that is, I want to call Otumokbo now. Like juju, make I put am sha juju, use am take touch am for stage. Eh? They send them come now, because if they no send them come, they no come do this boy like this. Eh? How can you just take someone's life at the age of 27? Eh? At the age of 27, Rosetta Williams, you want to join my live video? What do you want to say? Greetings, dear. Greetings, Ngozi. You're welcome to my live stream. God bless you. Please, as you are coming, share this video out and please leave a word of prayer for the family of Mohbad. Okay? Because, excuse me, because it's not easy. Oh, it's not easy to lost someone like this, lost someone who is so dear to you, you know, lost this kind of, you know, prominent, you know, upcoming actor, artist, yeah, upcoming musician. The guy music don dey make waves. People don dey like the guy. Now, the time wey the guy now wan come blow, they kpai am. at the age of 27. 27 years too small now, wey dem go kpai like that now. Faith, good evening. You're welcome. Thank you so much for joining. Such a great talent. Yes, so yes, very great talent. Eh? Na wow, me, I no just understand. Eh, why this kind, you know, handsome guy like this, young guy just kpai like that? So those people now wey come touch this guy now with otumokpo for stage now. Shebi the guy don kpai now. Shebi una come go carry his dead body, butcher am, una take cook ogbolo or cook egusi make una eat. Eh? I don't know wetin some people dey gain to dey send people RIP. Wetin dem dey gain, I no know. Eh? Guy wey just dey try to come up, dey try to, the guy, e no dey offend anybody. Abi, Naira Marley, abi, because that is what he said. Is because this boy state it. He talk am. No be say na dem say, dem say. This boy talk am say if anything happen to am, he say make dem go hold Naira Marley. Naira Marley o, if you dey listen to this live stream right now, please make una share o, make e get to Naira Marley. If Naira Marley know say him hand dey this thing, hey, otuere tuere. Na this one dem dey say otuere tuere. Because this life, bad, not just good at all, bad. This life no threaten anybody. Because you no know when this person go take his or her last breath. Come go tell person say you go see what will happen to you. No worry. Shebi na me you dey talk to. No worry. Before this month end, you go see what will happen to you. Before month end now, the person kpai. Hey, people dey there wey you talk say you go see wetin go happen to you before the end of this month. You understand? Na clout na dey kpai you, na dey kpai this yeye person wey dey say table shaker. Which kind stupid table you dey shake? Which clout na you dey chase, you dey craze? Wetin dey worry you? Make I even block you sef. Dey craze. Dem talk say person don kpai here, you dey say stop chasing clout. Who dey chase clout? Make I block you. Mumu. Ozuo. I don block you. Make you comot for here. Say I dey chase clout. Person kpai, person go play music for Ikorodu. Dem kpai the guy, use juju take touch the guy, kpai. Dey say you dey come dey chase clout. Make clout chase you there. Yeye guy. I don block you. Make you comot. You hear? Ha, na wa for some people. I don block you. You no go write again. I tell you, for some people, some people just come your live stream, just come dey talk rubbish, dey talk anyhow. Say I dey use the guy RIP dey chase clout. Person don kpai at the age of 27 years. Person kpai, dem kpai this guy. As in 27 years, wetin the person know? Eh? Wetin this person know? Wey be say the boy no sick, nothing happen to am. You go play music for Ikorodu, dem use something touch you. The next thing, na hospital. Na you go see yourself. Later, you no come dey exist again. This one dey come say, this one dey come say, he say dem dey chase clout. Huh? Na wow. Me, I no understand o. Guys, abeg, make una leave word of prayer for the family. Abeg, make God give them the heart, okay, to bear this great loss, because e no easy at all to lost this kind of, you know, person. How can a woman, you know, carry belle, you know, carry belle for good 9 months, you come born the pikin, nurture this child up till 27 years old, 27, no be 7 months, no be 7 days, no be 7 weeks, 27. When e be say the guy supposed to come dey, you know, come dey help the family, the mother or the father will come dey, you know, enjoy the fruit of their labor. Dem just clear this guy comot for road. No, all these people so wey kpai this guy, eh, no, they can never go unpunished. Yes, so e shock everybody, no be lie, e shock everybody, shock everybody. And the guy na better guy wey dey sing, you know, sabi, he knows what he's doing. Me, I'm watching from Liberia. Yeah, welcome, welcome. Thank you so much, Robert. Thank you so much for your support. God bless you. Guys, na here I go end this talk today, because the guy, this guy kpai just dey pain me. Everybody, the kpai just dey pain everybody. Dem Davido, so many big big actor, as in artists, all of them don react for this guy RIP, because this guy is just too young. He just too young to kpai like this. Okay, this one na just untimely. No be say na so e no well, na so e be dey sick or na so. The guy just dey normal, dey okay. And this guy, you know, some time ago, he even dey try make him just kpai himself, say make him just comot for this world, because he say too much people dey after his life. So many people wan take his life. Okay, you understand? So he come cry out, say if anything happen to am, say make dem ask Naira Marley. I just pray, oh, make Naira Marley come out to come clear the air. Say he no know one, he no know two. You understand? But maybe with autopsy, sha, they go still know wetin kpai the guy, if na the juju wey dem take touch am for stage. You understand? But I don't know wetin those people wey dey use juju or wey dey kpai person, wetin dem dey gain to kpai person. Just use your koro koro eye see person, kpai am, say make the person no dey exist again. Me, I no understand though. Anyway, thank you so much, guys, for watching. This na your girl Naomi, and you're watching from Naomi's Talk Show. Guys, not forget to follow us on this page if you never follow us before, okay? Put on bell icon to get notification bell. Whenever we drop any latest update like this, you get notification and watch the video, okay? The least you can always do, you know, I always say this on my live stream, the least you can always do to support us on this page is by sharing our videos, okay? That's the support I need from you guys. Just be sharing my video. Make una dey share am woto woto. As you do so, God bless you. I go see you now for my next one. Guys, not forget to leave a word of prayer, okay? And, you know, pray for this guy. May God, you know, accept his soul. May your gentle soul rest in peace, Mohbad. We will all miss you. You will be greatly missed in this industry, okay? Goodbye for now. See you. Bye, guys. Bye-bye.